Aasami ukiamilu nunakkut takisuumut arpatsitsineq nunatsinni sumiiffinni assigiinngitsuni aaqqissuunneqartarpoq. Nunakkullu arpatsitsineq taaguuteqartoq NuukCAP juulimi ingerlanneqassaaq. Nipilersortitsillunilu festivali ilaat piareersarneqaleruttortoq aamma paasisaqarfigissavarput. Musikvideo Qarlitit piikkit piffissami kingullermi immaqa takusimassaginnarsivat, taanna aallakaatitsinitsinni aamma sammiumaarparput, Illeq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Aallakaatitsivitsinni pulaartoraagut, pulaartugut siulliit Jens Berthelsen, NuukCAPimi aaqqissuisoq, kiisalu arpattartut Mette Geisler kiisalu Nivi Geisler, tikilluaritsi. Qujanarsuaq. Rappertartut Tornat Malik Egede, tassa Torn Maliku, aamma Pilutaq Lundblad, aamma atoqatigiinnermut tunngasunik immikkut ilinniagalik, tassa sexologi Ulrike Holm, aallakaatitsinitta ingerlanerani pulaartorissavagut. Tassungalu tunngatillugu Facebookitsinnut assimik ikkussinikuuvugut isummersorfissamik, illillu isiginnaartoq isummersornissannut suli periarfissaqarputit, taakkulu ilai aallakaatitsinitta ingerlanerani tusarumaarpagut. Sammisassarput siulleq tassaavoq nunakkut arpanneq, NuukCAP. Jens Berthelsen, illit ukioq qulingiluassaa, imaluunniit qulingiluassaa aaqqissuutilerpat. Qanoq ippa? Tassa ukiut sukkaqaat, aamma. Tassa uagut arlaliugut soorunami, tassa timersortarfissuit aqqutigalugu taamatut aallartinnikuuarput. Tassa taamatut qulingiluassaa ukioq manna aallartipparput. Tassa isumaqaleraluarmat ukioq qulissaartoq. Taamaattoruna aamma KNR ilaatillugu. Aamma nuannarivaat taanna KNR-iminngaanniit pikkikkut ilaasussaagami. Assut taanna pissanganarpoq. Tassa Qooqquninngaanniit taakku ilaassapput. Aamma soqutigineqaraluttuarnera taamatut assut nuannarisorujussuuarput. Aamma nalunartumik inuit ilaasartut amerliartoramik. Qassit taava nalunaareerput? Tassa 100 angoreeratsigit. Piffissami taamatut kingullermi siorna taama amerlatiginnginnamik. Imaakkami nalinginnarmik piffissaq kingullerpaaq atukannerlugu ima ilannguttaramik. Sila aamma ilaasa takoqqaarniartaramik qanoq innersoq. Tassa naatsorsuutigivara ullut qulit ila sioqqullugu aamma taava takkuttoqartussaassooq. Kisianni allatut ajornartumik tassa killeqartitsisussaassuugut ilaasinnaasunik. Taava amerlanerpaat qassiusoq? Tassa massakkuugallartumik tassa 130 killeqartitsivugut. Tassa qanilleriikatapparput aajuna. Kisianni imaassinnaavoq soorlu tupinnaq ilasisinnaavugut, taava aamma soorunami ikiuuttussat tamakku aamma apeqqutaanermik. Taava amerliartortillugit soorunami aamma sillimaniarneq aamma taanna sakkortusarami. Isorartussatut assigiinngillat, nassuialaarsinnaavigit qanoq Suu, tassa siornatigut aallarteqqaaratta imaattoq ataasiinnaavoq, tassa ima paasillugu, tassa Nuumminngaanniit Kapisilinnut. Tassa taanna kisimi ingerlapparput. Taava taassuma kinguneranik Nuummiit Qooqqunut taanna misiliutigivarput. Taava una kingulleq Qooqquniit Kapisilinnut. Taanna paasigatsigu assut nuannarineqartoq, tassa siorna 50-it angullugit ilaagamik tassunga. Aamma una peqqutiginerugamiuk misilittaaffigeqqaarlugu taamatut, taava immaqa tullissaani. Aamma taanna malunnarpoq. 90 angugatsigit Nuummiit Kapisilinnut ataatsikkut, tassami ataasiaq ingerlallugu tamaat. Tassa tassani takutiinnarpaa siorna misileeqqaarsimapput Qooqquniit Kapisilinnut. Taava ukioq manna tassa tamakkerniarlugu misilinniarsimavaat. Una peqqutaagami aamma naleqquttuugami misileeqqaarniartunut qanoq sakkortutiginera tassani taava takuneqarsinnaagami. Aap. Ilissi Mette Nivilu peqataasareerpusi? Mette, immaqa siullermik sooruna peqataasarpit? Nuannarigakku pinngortitaq, naammatsiffiorpiarnerluunniit ajorakkit pinngortitaq nuannernermik, isikkivissua, tikka, tupermik sininneq taavalu arpattartut soqutigisaqaqatigiissut ilagalugit nuannaarrattut. Nuannernermik, nuannernerpaasarpoq taanna pinngortitaq isikkivissua, taava qanoq ikkaluarpalluunniit sila nuannarisuaannarakku naammatsiffiorpiassanagulu. Illimmi Nivi? Uanga ulloq naallugu pinngortitami arpanneq nuannarigakku. Ingerlaarujoorluni aqqutaani naapittarpat sukkaqatipajaat. Ingiaqatigerujoorluni nunakkut Nunarput tamaat isiginnaajutigalugu kusanartoq pinngortitarsuarput alagassaanngitsoq. Arparujoorluni soorlu terapiitut ikkami. Ulloq naallugu ingerlaarujoorluni pissarsiaqarnartorujussuuvoq. Jens, illit tassa qulingiluassaaq aaqqissuutilerakku assorujussuaq apererusunnarputit. Sunartaa nuannerami aaqqissorlugu? Tassami qanga arpattartutoqaavunga, makkua takkutinngikkallarmata. Tassa, ja, timip tassa iluaqutaasartorujussuuvoq nunakka arpalluni soorlu ukua eqqaavaat. Aamma nuannarisarigakku, taamanikkut aallartikkatsigu una Kangnu siuliani ukiut 18-issaat massakkut ukioq manna ingerlattussaassavarput. Taanna misiliutigeqqaarlugu una, taamatut ingerlaannaq taanna misilinnagu Kapisilinnut, taava Kangnu misiliutigivarput Kangerluarsunnguamit Nuummut. Taamaalilluni tassa taanna nuannarineqartorujussuuvoq aamma 250 angullugit taakku ilaasarput tassunga. Ja tassa taanna nuannersortarigamigit timaanut, arpanneq, sungiusarneq. Taavalu soorlu timersortartuugaanni aamma sakkortuumik timersortartuussagaanni aamma iluaqutaasorujussuusarami nukinnik aallerfiusarlunilu. Aap. Tassa amerlaqaat timersortartut amerlasuut taakku nuna atortorujussuusarpaat. Aamma ima ikkami taamani imatut amerlasoorsuunngillat. Kisianni malunnarpoq maannakkut soqutiginninneq annertusiartortorujussuuvoq. Oqaluppallaalinnginninni takusaqalaassaagut. Aap. Uterfigeqqissavatsigit. Tassa Kapisilinnut festivali siorna ingerlanneqarmat sakkortunerpaamik arpattut Nuummiit Kapisilinnut 110 kilometerinik missaannik ungasitsigisumik arpapput. Siorna Kapisilinni festivalernermit tigulaarissaagut. Kapisilinni ulluinnarni ima isikkoqartaraluartoq. Festivalertoqarnerani ima isikkoqarpoq. Assorsuaq nuannareqaara, aamma nuannarivarput. Pissutigalugu aatsa ilisarnaatigilernikuugamiuk aamma. Aamma taamatut timersuutaallunilu. Taavalu aamma Kapisilinniunut maani aamma nuannatsitsisarami. Aamma ataatsimoortitsisarluni. Nunami pisunnermik nuannarisalik arpannermilu sisamariarluni ilaasareersimasoq aasaq mannalu normu 2-nngortoq ilaanissaminut nangaasimagaluarpoq. Kingullermik arpanninni seeqqukka pitsaanerulaannguarput immaqa ima tapilersortinnermi. Nuanneqaaraasiit alianaannermi. Qattunna iminoqarfigaluarpunga tassa arpaqqissanngilanga seeqqukka nungupput. Taava kisianni oqarfigitilaaraanni, aha, qanga aammalli aamma ilannguteriikatuppunga. Kisianni peqqissiminngilanga. Pimoorussamik arpattoqarpoq aammali pisuinnarluni kapisilliartoqarluni. Qooqquni Kapisilinni pisuppugut. Ja. Ullut marluk. Qanoq ippa? Sakkortuullunili nuannerlunili ilungersunarlunilu. Tamaasa qanoruna. Pinngortitarsuup iluani tammatallalluni ilaanni pissanganartersiortarluni. Nuanneqaaq kisiat misigisaq. Ilai arlallit imaattoq. Qanoq sakkortunaartoorlugu. Taava aamma ullumikkut uneqartut amerlaneruat immaqa siallerlunilu anorlilaaqattaarluni pisaqattaariarami. Ajoraluartumik tassa arlallit uniinnarput. Qooqquniit Kapisilinnut aqqutaata taanna kingulleq sissakkoorlutillu ujaqqakkoorlutillu ilaa quasassinnaanera aamma taanna peqqutaagami. Tassa arpattunik sakkortulaarsimavoq aamma malunnarpoq aamma takkuttut malugisinnaavakka ilungersungaatsiarsimasut. Arpatsitsineq festivalertitsinerlu Nuummi Illorsuaq timersortarfissuarmit aaqqissuunneqartarpoq. Inuppassuillu namminneq kajumissutsiminnik suleqataasarlutik. Aammali isumannaatsumik arpattoqarnissaa anguniarlugu sillimaniarneq eqqumaffigineqartuartarpoq. Nunamilu arpaffimmi kalerriisoqariasaarnissaanut immikkut piareersimasoqartarluni. Spot kontrolleqaratta tassa ajutoortoqaraangami taavalu malinnaaffigisaratsigit taavalu. Tassuuna tungaatigut qanoq oqassaanga peqataavugut. Arpatsitsinerup saniatigut Kapisilinni festivalertitsisarneq inunnit amerlaqisunit ilikkarneqareerpoq. Kapisillit Festival. Jens, siorna aaqqissuussaq takusaqarfigivarput. Ukioq manna aaqqissuussaq siornamik naleqqiullugu qanoq allaanerutigissava? Seqinnernerusussaagami. Tassa taamatut kisianni tassa nuannernerussooq tupersuaqassuugut aamma qanoq annertusisussaassavarput. Una festivali tassa aallaqqaataani aamma taanna ilanngunnikuuarput. Tassa imaakkaluarnikuugami Qooqqut misissornikuuarput siullermik. Kisianni Qooqqut qeqqinnaaniikkami taava ajuusammat taava Kapisilinni nuuginnarparput. Kisianni tassa suliangaatsiartarpoq aamma, kisianni suleqatigiilluarluni tamakku aamma angusarpagut. Immikkut suliassat agguataarlugit. Sillimaniarneq eqqarsaatigalugu qanoq piareersartarpisi aamma qanoq sillimaniartarpisi? Ja, tassa taanna pingaarnerpaarpaajuvoq. Aamma taanna siulliuvoq. Aamma atortut tungaatigut tamaasa piumasaqaataasut tamarmik. Taava inuillu ikiuuttussat, postiniittussat, taavalu atortut Iridiummit, VHF-it, tamakkua tamaviisa tamakku suleqatigeqqissaarluta angallammut imaattoq qanoq atassuteqariaannaalluni arlaannik pisoqariataassappat. Tassa tamakkua aamma aallartinnginnitsinni tamakkua ataatsimoorluta eqqartoqqissaaqqaarlugit kina kina sumiippa. Taavalu kikkut kikkut taava siuttoqartarpugut, taava kingullerpaaqartarpugut, Iridiumeqarluta tamarmik. Arlaannik pisoqassappat taava immitsinnut ingerlaannaq qanoq saaffigeriaannaasarluta. Aamma postit uninngaffiusut arlaqaramik aqqutaani. Taava inuit uninngallutik utaqqerujoortarput saneqqukkaangamillu taava normua takugutsigu taava titartarparput. Taava taamaalilluni nalunngittuarparput kikkut sumiippat. Taamatut. Taava aamma ukua sportsit taakku iluaquterujussuugamik. Kapisilinni massakkut nakkutilliisoqartussaavugut malinnaalluni computerikkut. Sumi taanna normoq kinaasoq sumut killippa. Tassa taanna assut iluaqutaasussaavoq. Torrak, tassa teknologiip ineriartornera taanna. Ja, tassa taamaappoq. Ja, taamaappoq. Iluaqutaarpaluppoq. Miiti, assi siorna assilisatit takulaassavagut. Taava immaqa fjernsynikkut nuisilaariartigit. Oqaluttuarilaarsinnaaviuk una sumiinnerlusi? Taanna eqqaamagukku. Una tassa majuartarfipput qassit tungaanut. Taava aputikkooriarluta sermikkoortarpugut. Una, ja, Qooqquni. Qooqquni tassa tassuuna ammukartarpugut ikaarluta. Siullermik uuma tungaanut imaattoq tupeqartarnikuuvoq kisianni siorna hoteli ataanut tikikkiartorpugut. Aap. Nunat timaaniilluniuna suna uerinartortarigaa? Taamatut arpalluni nunat timaani. Soorlu misigissuseq ila kiffaanngissuseq taava imminut salinnartorujussuusarami, akornusersorteqarani teknologiimik arlaannilluunniit nuannisaarluni ingiaqatit naapittakkat ilagalugit nuannisaaqatigalugit arpalluni nuannisaaginnaavilluni soorlu misigaluni suna tamarmi nuannersoq, suna tamarmi qiviaga nuannersoq. Pissarsinartorujussuugami qamuuna. Taava soorlu taanna ila kiffaanngissusemik misiginerujussuaq, tipigissuaq, akornusersorteqarani, suna tamarmi nuisaq suna tamarmi assigiinngitsoq. Kusanassutit assigiinngitsut nuannersorpassuit aqqusaartaralutik. Illimmi Nivi, ilisarnartoqarpa Miiti oqaasiinik? Ja, tamarmi immaqa oqaluttuai, misigisinnaavakka oqaluttuariinnarai. Misigissuseq taanna pinngortitami kisimiilluni, kisimi ajoqusersorneqarnani, soorlu nuna isigigaanni soorlu tamarmi qalipakkat, soorlu wow, unapajuk, wow, soorlu taama ingerlaarujoorsinnaasarpugut. Taava timi ingerlaterujoorlugu imminut unammillernaatigaluni nuannersumik. Aap. Uterfigissavatsigu erniinnannguaq tassa Kujataanut aamma pisuttartut takulaassagatsigu. Ungasissumut pisunut misilikkaanni uerinarsinnaasoq ungasissumut pisoreernikuup Qaqortumeersup oqaatigaa, atagu ungasissumut pisuttartut paasisassarsiorfigilaariartigit. Aajuna Narsami aallarpugut pilerikkuloorluta. Nalillugu kisianni aqqutissarput qanoq ikkimaanersoq. Maj-Britt Steensen og Lund Kielsenilu Narsamiit savaateqarfiup sillisits tungaanut ukiut marluk matuma siorna pisupput. Assillu Maj-Brittip isiginnaarpai. Silagissuarsuarteq. Tassa qummut Narsap iluaninngaanniit tassa qummut pisorujoorpugut. Qulaani pilluta. Nuannaakuluulluta naalu. Maj-Britt ungasissumik pisulluni 2008-mi siullermeerluni misiliivoq. Pilereersuarpunga imaat, pissangallangat ungasinnermut taava nalilerlugu qanoq issanersoq uannut. Kisianni pilereersuarlunga nuannisakuluulluta. Paninnguup aamma 2019-imi ungasissumut pisunneq misileqqaarpaa. Siullermik takorloorsinnaanngikkaluarakku qanoq nuannertiginersoq misileqqaarakku uerinarpoq. Pisuttuarneq ajornikuunermik, pisuttalerluni nuanninaarnarnermik. Allarujussuugami illoqarfimmiiginnarluni. Siullermiileramilu nalorsalaaqaarsimavoq. Apersoqqaarpakka suna, atisat atussanerikka arlaannik nassatassaqassanerlugu saniatigut. Soorlu iisartakkat plaster. Ja, aamma isikkanut. Alersiit piareerlunga sialussiutit. Tassa nassatakka ajorsimannginnamik. Aamma misigeqqaarakku ilikkagaqartorujussuuvunga. Suut nassassanerlugit. Paninnguaq Thuesen ulluinnarni elektrikeritut atorfeqarpoq. Timersuataarnissanilu pingaartittarpaa. Ulluinnarsiutiginnginnakku kisianni soorunami suligaangama pisuttaqaagut. Kisianni asimi nuannernerussaaq nalunngisaqarluni. Aamma aalaniarsaraluni iluarigakku. Taanna nuannerunarteqaara. Narsamiit Sillisip tungaanut toqqaannarlugu 32 kilometeriuvoq. Misilittagartuunngortullu naammagittarneq aamma pingaaruteqartoq oqaatigaa. Pingaaruteqarpoq naammagittarnissaq imaat, aalajangeqqalluni apuukkusulluni. Artornartarami sivisunik piseriarluni qasunarsisinnaagami taava imaat piumassuseq apuukkusulluni tassa imaat nukiivoq. Pisunnermillu nuannarisalik siunnersuutissaqarpoq. Sukujunnut iparalaarlugit imaat. Errortassaat, uku asatassaat, uku suliarisassaat, tamakku ipararlugit tassa pinngortitamiilluni tassa maaniippugut. Tassami pilluaannarnerujussuaq. Nivi, taamatut ungasitsigisumik arpanniaraanni atisat skuullu qanoq ittut pingaaruteqarpat atussallugit? Uanga iluarisakka atortarpakka, sapinngisameeqqarlugit immaqa kompressioni alersillu. Taava sila apeqqutaalluni kiappallaaraangat sports BH-ginnaasarpugut imaluunniit ullaap tungaanut nillilaarpat tujuulu saattuaraarannguaq. Taava nassatarisarpara una kavaajassamaattoqartarpunga iluani inikittuarannguaq. Oqimaassuseqanngitsoq. Taava saavanut soorlu ilisarpakka aaqqatit tassillu nillertilaassagaluarpat ateriaannaat. Imerfiinuk marluk. Ja, saavaniippoq imerfiit marluk. Taava arpaatigalugu ima imiitigisinnaallunga uneqattaarnanga tigusinanga. Iluarisorujussuakka uku. Taava aamma sillimmateqartarpunga soorlu imaattuarannguaq. Kuusaneqqukkukku asut najorsipallalaaginnarlunga imerfik imminngikkaluarlugit. Nungutsiguit. Naa, nungutsiguma aamma uku immeriaannaapput. Aap. Taava soorlu saniatigut asut nillusaasiinnarniaruma taamaalisarpunga. Taava imiinnarmik immertarpit immaqa arlaannik? Aappaa imiinnaajuaannarpoq, aappaa energidrikki, takisuumuussagaangama. Kisianni maani Nuup eqqaani sungiusaraangama imiinnaasarput. Jensi, illimmi sungiusarniaraanniuna suna pingaaruteqartoq, suut pingaaruteqartut? Ja, tassa sungiusassallugit. Imaakkami soorlu ukua arpattorujussuusarput. Taava tassa siunnerfeqarput Kapisilinni arpanniarlutik. Tassa imaanngilaq sapaatip akunnera sioqqullugu sungiusarlutik aallartissasut. Kisianni tunuliaqutaqarpoq sungiusarnerpassuit. Ullut tamaasa arpaqattaarluni. Taava arpaffissaq taanna eqqarsaatigitigalugu. Soorlu Nivi eqqarsaatigissagukku takorloorsinnaavara aqqutaa nalunngereeramiuk. Taava qaqugukkut ugguuna sukataarfissaa ugguunalu. Taava sungiusaruni taakku eqqarsaatersuutigaluarlugu tassa imaappoq ullut tamaasa. Immaqa weekendini kisimi ilaanni ataaseq pausiinnartarluni. Tassa sungiusarneq taanna pingaartupilussuuvoq. Aamma pisuinnassagaluaraanniluunniit tassa infomødeqartitsisaqatta paasitilluta. Taava oqaluttuuttarpagut pingaartupilussuuvoq. Massakkumiit aallarteqqaaratta. Massakkumiit pisullusi ingerlaaqattaarlusi pisariaqartorujussuuvoq. Una aqqut tassami sakkortuujuvoq. Sakkortuugami. Isigissannginnamikku ila soqutaarpasinngitsoq. Kisianni amerlaqaat, oqartut Jens ilumoorsimavutit ila misileeqqaartut. Tassa pingaaruteqartuugami ima sungiusarluarnissaa aamma soorlu atortut eqqaavai aajukua. Aamma kamippaat pingaartupilussuupput. Piffissaq kingullerpaaq pisisoqassanngilaq ila qaattoortussaassooq. Qaattoortoqaannaavittarpoq tamatta nalunngilarput. Tassa taamaakkami pingaaruteqarpoq kamippaat aamma eqqortut taavalu atorluakkat pingaartarput. Miiti, illit oqarputit taanna siuliani siorna peqataagavit seeqquluttarsimallutit. Taava tungaanut qanoq sungiusartarpit? Pisarnittut sungiusaannartarpunga, kisianni ukiorpassuit seeqqulunnera ilinniarnikuuara qanoq atussallugu. Taava aamma suliaritinnikuuakka marloriarlunga, kisianni tassa oqarnikuuakka tassa suliariteqqissanngilakka, kisianni mianersorlunga, massakkut mianersornerusumik arpattarpunga, kisianni nalunagu sumisissuissallunga. Taava aamma qaqugu sukataassanerlunga naluneq ajorpara. Taava tusarnaaqqeqqinnaarlunga imminut ima ingerlaartarpunga, sualummik taama sakkortutigisumik pinngortitamiissagaangama taava takorloortarpara, nå, uani sissuernerusariaqarpunga. Ila, ukioq tassa sissuertorujussuanngornikuuakka seeqqukka. Nivi, apuulluni una qanoq misigisimanartoq? Apuulluni nuannersorujussuuvoq, takusinnaallugu apuuffik tiimerpassuit ingerlaareerluni pinngortitami inuit akornanni pilluni. Nuannersorujussuuvoq soorlu oqiliallalluni, angorusutat angullugu. Pilluarnerujussuaq. Tassami 110 kilometeri arpareerluni taama misiginassaaq. Pulaartugut Nuuk Cupimi aaqqissuisoq Jens Bertelsen, tassungalu peqataasartut Mette Geisler aamma Nivi Geisler, qujanarujussuaq oqaluttuariartorsinnaagassi. Qujanaq. Qujanaq. Ja. Uatsila. Maanna sammisamut allamut saannginnitsinni nipilersorluni festivalertitsinissat ilaat piareersarneqartoq takusaqarfigissavarput. Tassa Aasianni ingerlanneqartartoq Nipiarock Festival septembarimi pisussaq maanna piareersarneqaleruttorpoq. Avannaani nipilersornerup tungaatigut aaqqissuuttakkat annersaat, tassa Nipiarock Festival 2021, peqatigiiffik Inussuit aaqqissuuttagaat septembarip pingajuani aamma sisamaani pisussanngorpoq. Tassa 2020-mi nipilersortussaagaluit 21-mut nutsinnikuuagut, ukuuppullu Jens Kleist, Inneruulat, Enok Poulsen, arfininngornermi Country Club, Ole Christiansen, Finni, Chili Fadailu. Marluk taarserpagut, Voxdansikkut qanippallaramik appisimaarfigisaqattaagassaat allanut taarsiinnartarsimavugut, taavalu sussat peqataasinnaannarmata allanut taarsiinnarlugit. Covid-19 peqqutaalluni ukiuni kingullerni aaqqissuiniarneq naalliunnartutut oqaatigivaat. Suli massakkumut taamaappoq. Ajoraluartumik corona atuutilerneratigut suna tamarmi inissimavoq. Taamaattumillu imaattoqqinnissarput massakkut piareersaqqinnerput nukippassuarnut atuiffigaarput qanoq erneqarumaassanerput. Pisussarpassuit annertuut assigiinngitsut taamaatiinnarneqartariaqarnikuupput. Taamaattumillu covid-19 killilersuisitseriataalissagaluarpat taama annertutigisumik aaqqissuiniartilluni najummatsisimananngitsuunngilaq. Assoroornaqaaq, sillimaniarnaqaaq ilumut, qanoq qisuariassuugut, takkuteriataassappat taamaatitsinnissarput qanoq iliorniarpugut. Nukippassuarnut atuutitsivoq. Ukioq manna ukiullu siuliini piareersarneq sivisusoq siulittaasoq oqarpoq. Taava taanna ukiut kingulliit festivalinngitsoornerput piareersaatinut ilaagami. Taava ukioq mannama nuunnerani aamma piareersaatigut allatut ingerlaqqissimapput bandit taarsernerit peqqutaallutik. Kisianni ajunngitsumik ingerlavoq, piareersarpugut. Nipiarock Festivalimi ikinnerpaamik inuit 30 missaanni suleqataasarput. Taakkualu suleqataasartut ukiut tamaasa aalaakkaasumik suleqataasarmata ajornartorsiutitut taasinnaanngilaat. Nipilerisoq, qullilerisut, matulerisut, paarimittut, inersuarmi misissuertut, silami saliisut, tamakku tamaasa ilanngullugit 30 sinnernissaalimanaq. Angallannerup tungaatigut ukioq manna allaanerusumik aamma neqerooruteqarput. Immaqa allaanerussutinngilaassavara Sisimiuni Aasiannut. Angallatinaat ingerlanneqartussaapput maani festivaleriartussat Sisimiuninngaanniit, angallammut ilaaneq. Tusarnaartitsivimmullu iserneq akiilaalluni. Billetsit. Aaqqissuisut tusarnaartussanut ima qilanaartuuteqarsinnaapput. Rocki nuannersoq, alianaattut appisimaartussat nuannersut. Maanna sammisassarput nipilersornermut suli tunngassuteqassaaq, kisiannili aamma atoqatigiinnermut tunngassuteqartorujussuussalluni. Aallakaatitsivitsinni pulaartut allat iserput, tassaasut rappertartut Malik Egede, Don Maliko, Pilutaq Lundblad, kiisalu atoqatigiinnermut tunngasunut ilisimasalik, tassa sexologi Ole Rikke Holm. Tikilluangaaritsi. Qujan. Qujanaq. Qujanaq. Siullermik Malik aamma Pilutaq, musikvideo Qarlitit piikkit maajip 28-ani saqqummersipparsi. YouTubemi Facebookimilu maannamut katillugit 47.000-eriarluni isiginnaarneqarsimavoq. Taama ittumik saqqummersitsiniarnersi qanoq isumassarsiarivisiuk? Qangali eqqartortarnikuuarput taamaattumik saqqummersitserisulluta. Taava tassa una nipilersuut taamaakkujuttoriarmat tassa taama aallartipparput. Pilutaq, illit eqqaamaviuk qanorpiaq isumassarsiarinerisi? Tassa tusarnaaqattaariarluta beatsiliaa, soorlu tusarnaallattaariartartut eqqarsaatigatsigu albumiliorniarluta, taava taqqani sanasimallugu tassa tusaagatsigu tassa qanoq naalanngilaartariaqarpoq. Taava tassa taqqani taava allariarlugu immiupparput. Assorujussuaq atoqatigiinnermut tunngavoq. Soormi taava taama ittumik saqqummersitserusussimavisi? Soorlu aamma massakkut taamaattoqartariaqalaarama Kalaallit Nunaat, soorlu peqalaaraluarpoq assigiinngitsunik annikitsunnguanik, kisianni soorlu taama, soorlu aamma massakkut nunarsuarmi tamakkua aamma nuinereriartuaarput, soorlu Cardi B, WAP-ikku assigiinngitsut tamakku. Taava soorlu immaqa ullutsinni malinnaaneruinnarpoq taamatut saqqummersitsineq. Aap. Ole Rikke Holm, illit sexologitut isummersulaassagavit, musikvideo takugakku qanoq eqqarsarpit? Sapiik taama eqqarsarpunga, taavalu kusanaq, nipilersuut aamma nuanneq. Taava aamma ilumoorpoq. Pisariaqarami atoqatigiinnermut tunngasunut aamma saqqummertoqartassasoq. Misigissutsit nipilersuutikkut saqqummerneqartarput, aamma misigissusaavoq taanna atoqatigiinnermut tunngasoq. Taamaattumik pikkoripput. Atagu musikvideo oqaluuserisarput maanna takusaqarfigilaassavarput. Takutinnginnerani oqaatigissavarput assit nuisinneqalersut oqaatsillu atorneqartut sakkortusinnaammata. Tunugit ikkamullu tullutit, isumagisitsisavakkit tullulukkuit. Atinnut pillunga nerilakkit, atisatit peeriarlugit kapeqilakkit. Takorusuppakit allaangasutitimit, malugerusuppara siniffimmut pigit. Uangana unnummut pigigikkit, kujaqqisama sangaaravit nipilimmik, isikkutit isiginnga oqallu nuisillugu. Piumaneri malugitillugu, qumeqattaarlugu, mamararpasillugu, uanginerarlugulu, nuannararpasillugu, tununniit nutatit tigullugit nusullutit. Nalunngilara taama pineqarusututit, piniinnarlunga nulukkut pateriarlutit, taamatut iluarinerit aperisarlutit. Nalunngivippara suna piumagit, apeqqusarnagu ataasiaqisaq, malugaarpara Malik aamma Pilutaq. Ilanngutassiami tusarparput, taannaana apeqqutigissaara uatsilaaq. Musikvideo takoqqammerparput. Maannamut qisuariaatit qanoq ittut? Qisuariarfigineqarpisi arlaatigut? Ajortumik qisuariartunik uanga takunngilanga. Uanga aamma massakkumut positiviinnaavassuarnik. Amerlanerpaartai tassani. Amerlanerpaartaasa tigulluarpasippaat. Ulrikka, killissaq sumiippa, taamatut saqqummiussineq illit isummat ingasappallaarpa? Una eqqarsaatigivara soorlu inuiaqatigiittut oqallisiginissaat pingaaruteqarpoq. Taava inuiaqatigiit killit taakku eqqartorneqassapput. Inuit tamatta assigiinngitsuuvugut, killiut aamma assigiinngitsuupput. Taava inuit ilaannut killi tassa sakkortuallaassaaq. Taanna pingaaruteqaannarpoq, nammineq killerput sumiinnersoq misissussallugu. Musikvideomi angutit naalagaasutut arnaq naalatussianngorlugu takutinneqarpoq. Qanoq sunniuteqarsinnaasoraajuk? Una eqqarsaatigissavarput, trendeq ingerlaarnikoq Trendeq. Soorlu, qanoq trendeq taaneqartarpa? Immaqa atugaasorujussuaq, ukiut arfineq-pingasut ingerlaneranni Fifty Shades of Grey taanna aallartippaa. Filmi. Filmeq, sakkortuumik atoqatigeeriaaseq taanna ersertumik inuiaqatigiinnut tassami. Soorlu filmimi tassani takuneqarsinnaavoq. Taanna assigipajaaginnarpaa. Ataqqinninnginnermik arnanut arlaatigut takutitsiva? Isumaqarpunga naamik. Malik Pilutarlu, arnat marluk takuagut, sooruna arnat marluk? Tassa eqqarsaatareernikuuvoq soorlu musikvideo arnartaqassasoq, soorlu meeraallutalu ila allat rappertartut isiginnaaraanni soorlu arnartaqartarsoq imaak, wow, okay. Alligummi taamaattuugaasippaanga. Aamma piffissaq sivikitsuaraanni, piffissaq sivikitsuaqqap iluani suliarigatsigu. Taava arnarpassuuniaruni aamma suliaq angivallaalissagami. Taava tassa killuliinnarlugu. Joo. Arnat marluk. Taava aamma musikvideo iluani takuagut arnat marluk, immaqa atoqatigiingajalersut taamatut oqarsinnaavugut. Arlaatigut taanna eqqarsaatigisimaviuk Visiuk qanoq siunertaqarnersoq? Naa, imatut eqqarsaatigaara arnartaqassasoq, arlaannik susoqassasoq. Taava filmiliortugut, taavalu aamma arnartagut nammineerlutik, soorlu siunnersuuteqaqattaarput qanoq issanersoq. Imatut planlæggeqqissaanngilarput kisianni tassani piffissami. Uagut immiussiartuinnarpugut. Nå. Tassami. Taakkua filmiliortut takorluugaqareerput kisianni aamma arnat namminneq takorluukkatik aallaavigalugu filmiliorlutik. Taamaalillusi immaqa musikvideo ataatsimut inuit assigiinngitsut suleqatigalugit pinngorsimavoq. Ja. Yes, tassa allanut aamma apersuilaarsimavugut, Sisimiunut apersuilaarsimavugut video paquminartunik taallartaqartoq naalanngippasilaartumillu videoliorineqarsimasoq qanoq isumaqarfigineqarnersoq paasiniarlutigu Sisimiunut innuttaasut ilaat aperaagut. Aasaanerani tuniniaasarfimmiipput inersimasut. Aana isiginnaavasi. Taakkulu ilaannut marlunnut video takuteqqaarparput. Neriuppunga tusaalluarsinnaassagit. Malinallu naallugu isiginnaarpaa. Takunikuuiuk? Naa, kisianni tusaanikuuara. Tusaqqaarneqartorujussuuvoq massakkut. Maasip isiginnaakkani naanngitsorluunniit qamippaa. Joo. Tusaanikuuiuk? Aatsaat tusaavara. Videortoq aamma takunikuunngilaq? Naamik, aatsaat takuara aamma. Juutittap video takoreersimavaa isummersimavorlu saqqummersissallugu tulluarpallaanngitsoq. Massakkut taama atornerluisut taama eqqartorneqartartigisut, eqqartorneqartigisut ilaa Taama atugaasarsimatigippata uanga tulluarsorinngilara taama sakkortutigisunik taallartaqarnera eqqarsaatigalugu meerartagut raatiukkut fjernsynikkut malinnaasarmata. Tulluarsorinngilara. Qanoq isumaqarpit taamatut saqqummersimammat? Nunami allanut malinnaanerulersimasoq assut qanuuna. Soorlu kalaallit kanngusuinnerulaalersimapput immaqa. Torraasorujussuuvoq filmiliorneqarnerat taakkua. Kisianni taakkua taallartaa naluara qanoq akissanerlugu. Joo. Taallaat qanoq isumaqarfigaajuk? Maani inuusuttuaqqat nuannarisorujussuuaat. Inersimasut maani nuannarisorujussuusimassavaat. Sakkortulaarsinnaapput isumaqarpunga. Tulluaannarsorinngilaq taamatut imaattoq. Immaqa paquminalaarsinnaapput sakkortullutik. Taamatut taallaqartut tusaallugu qanoq eqqarsalersitsiva? Isumagisitsisavakkit tullulukkuit, atinnut pillunga nerilakkit, atisatit peeriarlugit kapeqilakkit, takorusuppakit allaat. Videomi assiliartalersorneqarnera qanoq isumaqarfigaat? Assut aamma ajunngilaq, soorunami filmini allani aamma takusarpugut nipilersortut. Immaqa allamik erinarsoraluarpata. Aamma torraasorujussuussagaluarpata taamatut imaattortut. Ajunngilaq. Isiginnaarnarpa? Suu. Ilaasimi nuannarissavaat. Nuannarisorujussuussavaat. Malik aamma Pilutaq apersorneqartut ilaat tusarparput, iluarivallaanngikkaa musikvideoliarsi. Taavalu takutinneqartussaasorinngikkakka pissutigalugooq atornerluisartut amerlammata. Tamanna qanoq igaasiuk? Uanga tassunga tuumassuteqarsorinngilara. Tassami imaanngilaq una saqqummersitarput atornerluineq pinngitsaaliinerluunniit suli qaffanneroqqissagaa. Taanna tassami immikkoorsoraara una. Aamma tamakku eqqartunngilagut, taanna saqqummilernerani. Assit takutinneqartut, tassami meeraanngillat. Tassami. Illimmi Ularikka, qanoq eqqarsarpit? Tassa taanna ilumoorpoq nunatsinni taanna ajornartorsiutaavoq. Kisianni imaassanngilaq killilersuissasoq saqqummiinissamut. Ila nipilersortartut, eqqumiitsuliortut, qanorluunniit saqqummersitsisinnaapput. Taakkuupput inuiaqatigiinni aalassatsitsisinnaasut aamma peqqinnartuuvoq inuiaqatigiit aalassatsillugit. Taamaattumik taanna ajornartorsiut annertuvoq kisianni saqqummiisartunut killilersuissanngilaq. Aap. Facebookitsinnut isiginnaartartut isummersortilaarsimavagut atuaalaassaanga allattoqangaatsialaarsimavoq. Christianemik atilik ima allassimavoq, issuaana aallartippoq. Uanga isumaqarpunga taamannak saqqummiussineq kinguneratigut ajunngequteqarsinnaasoq. Aallaqqaammut tupaallannarpoq, sualummik meeqqat tusaamannilertussat takunnittussallu eqqarsaatigalugit. Kisianni imaassinnaavoq aamma kalaallit akornanni qulequttat taamaattut ammasumik eqqartorneqarnerulernissaannut ammaassisooqataasinnaasoq. Sunaluunniit siuariartorfiusinnaammat nipilersornermi aamma taamaappoq. Isumaqarpunga sapiillutik piareersimallutillu saqqummersimasut aammalu nipilersornikkut ineriartoqqinneq alloriarfigisimagaat. Piginnaaneqaqaat sapeeqalutillu. Taava ataaseq ima allassimavoq Minimmi atilik. Unnuk tamaaviat kujak, sapinngisaq tamaaviat kujak. Nuuk Poorsimut eqqaaniutitut atorpa, qanoq toornakkut isumaqarfigivaat? Tassami imatut naamik eqqaaniutaanngilaq kisianni rappertartut taamaattarami ila imminut tekstimik atorfigilaarlutik allanngulaarlugit imaluunniit samplerilaarlutik aamma soorlu Hip-hop nunarsuarmi, rap nunarsuarmi taanna nalinginnaasorujussuuvoq. Illit qanoq eqqarsarpit, Malik? Tassa isumaqatigaarput rappertarnerup ilisarnaatigamiuk allaniit tigulaarinninneq. Immaqa nipilersorneraasinnaavoq imaluunniit taallartai. Taava aamma tassami tusareernikuuagut Brosicikkunniit qanormaa Nuuk Pulsikkut aamma ilaarsingajattumik rappernikuusut aamma Tulukkak aamma tassami. Eqqaaniutitut imaat atorneqanngilaq. Taava qanormaa apeqqut kingulleq. Qanoq isumaqarfigineq, qanormaa apeqqutitaa kingulleq. Nuuk Pulsikkut arlaatigut ataqqinninniutaanersoq aperisoqarsimasoq. Aa, marlunnik una apeqqutiteqarsoralugu. Qanoq, ja, qanoq isumaqarfiginerissi taanna apeqqut. Nå, okay. Tassa taama aperiinnarpoq. Ulrikka, atoqatigiinneq pillugu eqqartuinngippallaarpugut. Eqqartuinerusinnaavugut. Taanna inuiaqatigiinni sumiluunniit peqqinnartuuvoq. Aamma nunarsuarmioqatigut eqqarsaatigalugit, atoqatigiinnermut seksualitet pillugu kinguarsimasorujussuuvugut nunarsuaq tamakkerlugu. Taava nunatsinniinnaanngilaq taanna erseqqissaassutigissuara sumiluunniit eqqartorneqarnerusinnaavoq. Sooruna pingaaruteqartoq eqqartuinerussasugut? Seksualitet inuk kialluunniit pisariaqartikkamiuk taavalu pisinnaatitaaffigalugu peqqinneq seksualitetimut tunngasut. Taavalu soorlu inatsisit tungaatigut nunarsuaq eqqarsaatigalugu nunani arfineq-pingasunut toqutaassutigineqartarpoq seksualiteti taavalu parnaarussaassutigineqartarluni nunani 79-ini. Soorlu taakku eqqarsaatigalugit sakkortoorujussuarmik inuunitsinni nunarsuaq tamakkerlugu sunniisarpoq seksualiteti. Taava aamma seksualitet suua, qanoq inuunitsinni sunniisarpa, kulturerput qanoq isumaqarpa seksualitetitsinnut, sorpassuit tikinneqarsinnaapput. Aap, uterfigeqqissavatsigit massakkut nipilersukkat aalassatsitsisartut qaqutigut saqqummertarneranni inuiaqatigiinnit qanoq tiguneqartarnersut nunatsinni nipilersortartut kattuffianniit siulittaasup tullia Nino Fencker paasiniaavigaarput. Nipilersugaq aliikkusersuinnarani eqqarsalersitsisinnaammat oqallissaaraluni inuiaqatigiinnilu aamma immaqa pingaarutilerujussuarnik ineriartortitseqataasinnaalluni. Taamaattumik sunniisinnaanera annertuvoq. Taavalu aamma nunatsinni imatut qaqutigooraluartoq taamatut pisoqartarnera, takusinnaavarput oqaluttuarisaanitta ingerlanerani imaat aalassitsillunilu aamma arlaannut ingerlariartitseqataasartoq. Taamannak aalassatsitsilluni saqqummersitsineq qaqutigoortuuvoq. Inuiaqatigiinnut qanoq sunniuteqartarpa? Assigiinngitsutigummi soorunalimi sunniuteqartassooq. Ila eqqarsalersitsiillunilu aamma immaqa killinik assigiinngitsunik inuiaqatigiit arlaatigut pilersissimasaanik qaangiillunilu nussuisinnaavoq. Tamakku assigiinngitsorpassuusinnaasarput ajunngitsumillu aamma kinguneqarlutik. Aalassannartunik saqqummersitsiniaraanni soorluuna sapiissuseq pigisariaqartoq? Tassa taamaalluinnaqqissaarpoq. Ila imatut inuiaqatigiinni saqqummilaartuulluni uparuartortilaarsinnaasarneq arlaatigut aamma ima piareersimaffigineqartariaqarpoq. Tamannalu aamma eqqumiitsuliortumut inummullu saqqummersitsisumut inuttut arlaatigut aamma imaat piginnaaneqarnissamik pisariaqartitsisarluni immaqa nukittuneq assigisaallu tamakku pigisinnaasariaqarpatit isornartorsiorneqarnissallu immaqa piareersimaffigisinnaassalluni. Malik aamma Pilutaq. Taalliornissinni aalassatsitsiniarlusi qanoq periuseqarpisi? Ila aatsaannguaq Nino Fencker tusaavarput. Eqqumiitsuliortut taalliortut arlaatigut aalassatsitsiniarsinnaasartut. Ilissi taamaaliorsimavisi immaqaluunniit eqqarsaatigivallaarnagu allaannarpisi, taalliorpisi? Eqqarsaatigivallaanngilarput taava aalajangersimasumik siunertaqarnata. Kisianni imaappugut Imminut killilersussanata oqaatigerusutagut tassa oqaatigissavagut. Tassami. Ima sakkukinaassaq kisianni eqqartorpoq sakkortusariaqarpoq. Soorlu arlaannik maajunnalaartariaqarpoq. Taama isumaqatigiippugut taava. Immitsinnut soorunami apersullattaalaarpugut qanoq ippa ingasappallaarpa immaqa una ajunngilaq tassa taama ingasappallaarpoq ajunngilaq ilaaginnassaaq. Arlaannimmi allamiuninngaanniit isumassarsiorfeqarsimavisi soorlu nuannarisassinnik, nuannartorisassinnik? Maluginiarparput amerlasuut Suspektimut assingutikkaat. Tamatta suspekternikkaalaarujussuuvugut. Taava aamma tassami aamma inspirererfigisoq tassami isumassarsiorfigisarpagut aamma suliaalluartaramik. Kisianni toqqaannaq tassami. Imatut ilaarsinerunngikkaluarpoq kisianni immaqa tusaaneqarsinnaavoq sumut isumassarsiorsimanersugut. Suspektit kikkuugamik? Qallunaat rappertartut marluk pingajoqarlutik, nipilersukkanik isumaginnittuat. Aamma tassa taakkua killeqanngillat aamma taakku rappertaramik aamma taakkua inspirererfigisorujussuusarput. Oqaatsit taakkua ima eqqaalaarutsigit oqarputit sakkortulaassaaq, maajunnassaaq. Qanorpiaq soorlu assersuuteqarsinnaavisi? Kikkut eqqorniarlugit, taamatut sakkortulaartunik imaattorusukkasi. Naa, soorlu imatut eqqorniagaqanngilagut kisianni soorlu oqaatsigut taama isumaqatigiit oqaatsigut sakkortulaartariaqarpoq arlaannik maajunnalaartariaqarpoq. Soorlu taamaaginnarpugut taava allanneranni tassunga periasaarpugut. Killeqanngitsumik namminiiginnarluta taava tassa taamatut taallaat pinngorpoq. Imatut eqqarsaatigerujussuanngilagut kisianni. Tassaniinniarluta taallugu taava taama inerneqarpoq. Qanoq pingaartigigami rappertartuulluni killeqanngitsumik rappersinnaaneq, ima taalliorsinnaaneq? Pingaarnerpaaq ilagivaat rappertartunik tassa taakkua ila, killissamik qaangiineq, nammineq oqarsinnaaneq atorluarlugu soorlu meeraallutalu Tupacikkut, B.I.G.-kkut tusarnaartakkavut tamarmik taamaattorujussuupput soorlu akerliliillutik inuiaqatigiinni nalinginnaavallaanngikkaluartut, taakku angullugit nammineq saqqummersinnaasarnerat taanna. Tassani ilaara. Rappertartuunera aamma ilisarnaatigamiuk unneqqarissuuneq. Taava tassa taanna anguniagarinnarparput. Imatut oqaatsit kusassarnagit tassa oqaatiginiakkagut oqaatigiinnarlugit. Aap. Uterfigeqqissavassi massakkut kingumut qivialaassagatta. Tassa nipilersoqatigiit Chilly Friday atugaat Iggu 2000-imi saqqummersinneqareersorlu, musikvideot saqqummersinneqarpoq. Nipilersoqatigiit inuusuttuaraallutik saqqummermata taamanikkut Facebookeqanngikkaluartoq nuannarineqarluarput. Nipilersoqatigiit Chilly Friday ilaatigut nuannarineqaatiminnik ukiut 20-t matuma siorna Iggu saqqummersippaat. Nipilersoqatigiit taamani tallimaasut Christian Elsner ilitsersuisoralugu musikvideo suliaraat kingornalu DVD-nngorlugu saqqummersinneqarluni. Nipilersoqatigiit rockimik nipilersortariaasillit 2000-imi tallimanngornermi nillataartumi, tassa Chilly Friday-imi bandinngorput. Piffissamilu tassani Facebookeqanngilaq, taamaattoq massakkut YouTubekkut atugaasa ilaat Iggu isiginnaarneqarsinnaalluni. Christian Elsner tassa ilitsersuisoq naapertorlugu video suliarineqartoq isaasalerlugu naalanngippallaaginngitsutut isigineqarpoq. Arnat qittapput musikvideolu tissinartumik naaneqarpoq, pisunngooq tamarmik sinnattuinnaallutik. Alianaak. Ularikka, una musikvideo ukioq 21 matuma siorna. Takoqqaarakku, eqqaamaviuk qanoq eqqarsarnerlutit? Aamma taamani eqqarsarpunga sapiik una arnaq qitittoq. Ila sex dance aamma nunatsinni taanna tiingarpalaartumik qitinneq sungiusimannginnatsigu. Taava taamani aamma nuannerpoq. Sunartaa nuannerami? Tiinganermut tunngavoq, inuit taavalu taamanikkumut piffissami naleqquttuulluni, nutaaliorneruvoq aamma taamani. Taanna takulaariaruk arnaq, ila. Arnamut tunngavoq tiinganermullu. Aap, ilissimi rappertartut. Qanoq isumaqarpisi taanna 2000-imi saqqummersoq? Uanga takorloorsinnaavara taamanikkut paquminalaartuusimassasoq tassami. Immaqa ilaasa killissamik qaangiineq isigisinnaasimassavaat ullumikkut saqqummernerani sanilliutissaq, tassami. Ullumikkut saqqummersimasuuneq allaasimassagaluarpoq taamani takorluulaarsinnaavara. Pia, ingasaqaaq taamani eqqaamavara aamma saqqummermat. Ingasagersuarnikuuara taamani. Massakkut sanilliullugu ilissi musikvideossinnut qanoq innerua? Naalappaseqaaq. Qarleqarpaseqaaq. Koopoqarpoq. Siunissami saqqummersitagassasi assingussappat immaqaluunniit saqqummersitseqqissamaarpisi? Saqqummersitsissaaq imatut, taamarsuaq immaqa ingasatsiginnavianngilaq kisianni assigiinngitsut isumaqatiginikuuvugut samminiarlugit tassani. Kisianni assingusoqalaarsinnaassaaq. Ja. Kisianni tassami. Allanik aamma peqarpoq. Ja. Kisianni aalajangersimasumik qaqitassaqartarumaarpugut tassa nipilersuusiornitsinni. Kisianni tamarmik sakkortulaartarumaarpoq. Pissanganaq. Ja. Ulrikka, atoqatigiinnermut tunngasut taamatut musikvideoliarisaralugit inuiaqatigiinni qanoq sunniuteqarsinnaava? Peqqinnarpoq. Taamatut saqqummiineq aamma oqallisigineqartarput. Soorlu maannakkut ukiut 21 qaangiummat saqqummernikkut aamma qaqilerneqarpoq. Maannakkummi sanilliullugu. Kisianni taanna immaqa eqqartorneqarsinnaavoq maannakkut oqaatsit immaqa toqqaannarnerupput. Taamani oqaatigineqarsinnaanngitsut maannakkut oqaatigineqarsinnaalersimanera peqqinnartutut uanga isigivara. Massakkut ila nalunngilarput meeqqat YouTubertorujussuupput. Arlaatigut qanoq sunniuteqarsinnaava meeqqanut taamaattut soorlu kalaallisut atoqatigiinnermut tunngasut musikvideo? Taanna immaqa pingaaruteqarpoq seksualitet pillugu atuarfeqarfinni aamma ilinniartitsissutiginerani ila uku inersimasunut sanaajupput inuusuttunullu taava killi sumiippat aamma angajoqqaatut taakku. Una immaqa pingaaruteqartorujussuuvoq eqqaassallugu meeqqat atoqatigiinneq tassami nalugamikku kisianni taanna immaqa pulaffigivallaanngikkaluarlugu ilinniartitsinermiittariaqarpoq seksualitet pillugu. Aap. Qujanaq, tassa taamaalilluta aallakaatitsinerput naammassinialissavarput. Pulaartugut rappertartut Malik Egede aamma Pilutaq Lundblad kiisalu atoqatigiinnermut tunngasunut immikkut ilinniagalik seksologi Ulrike Holm, qujanaq periarfissaqarsinnaagassi maanga pulaarnissassinnut. Illeq marlunngorpat aallakaatinneqalerpat meeqqat atuarfianni ilinniartitsisoq ukiuni qulini ataannartumik klasselæreriusimasoq pulaartorineqassaaq aamma Nunatta Isiginnaartitsisarfiani ilinniartut isiginnaartitsisartunngorngussutissaat sammineqartunut ilaassapput. Unnummut qujanaq, ajunnginniarisilu.